Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Phat masa langa chu, WhatsApp, mi WhatsApp ho iti vet ding ham ahilouleh phone imansah ahileh iti track bol ding ham ti ho in seiyuvin. Hiche ho chu ase ahipoi. Ajeh chu tunia hi imacha tutorial kan vetsah lou ding ahin mo a, ahilchetna kan nei ding ahin, ajeh chu mi tampin hita chu message, ahilouleh comment nan bol uvin, mi khat khat na chu hita chu, comment na chu aki reply jou poi, hijeh a chu tunia hi ahilchetna kan sem ding ahin, phone track ti ho jong hi eihon itiham khat na eima insung ahilou vaileh, phat masa chu ina sei tauvin, eima insung ikihetpi tilou chu, track bol ho chu illegal ahin. Hijeh a chu tua khat WhatsApp mi a gavet ti jong chu na inko ahilouleh na loi na pai na kihetpi lou chu, na track theilou ding ahin phat masa hung kiseina a chu. Kihetpi ho bou, a phone i gakhoi khah thei ho bou, ki track thei dinga kisei ahin, hijeh a chu legal ahi chu chu. Tua hi nanghon nan doh u chu ahileh mi phone iti hack ding ham ahilouleh min ahet lou dinga SMS a call na ho ahilouleh mi a koi, itiham khat na kahet nom ahileh, iti guhthima ka gavet thei ding ham ti ho chan chu ahi tengle chun illegal ahitan, chu chu phal lou ahin. Ihet them ding uva chu, nanga khat jong chu nangin imacha nahet lou ahin, phone khat namo jah jah, smartphone khat najah a, hita chu, lunglhaisel a na um laitah a chu, mi khat in nan engse hen lang ahilouleh mi khat in nasuhset go hen lang, thil khat hin bol hen lang na phone ho chu hin hack ta hen lang le nang jong nop nasah lou ding ahi. Hijeh a chu hiche illegal thil ho hi, hiche channel a hi kin sei lou ding ahi tia hung kana seisa ahin, mo a iloi ipai ahilouleh inko i u inao ho a chu, het nom a nupa kikah a hita chu boina aum ahileh hiche ho chu ikihetto theina dinga chu itiham khat na boina ti chu, hita kinah ho hilouvin najinu najipa chu aumna nahet talouva ahilouleh itiham khat na boina ahung toh ahileh hoilai muna um ham ti chu gahet theina dinga phat masa a chu tracking bol ding dan ho ina sei u ahin, hita mi ihet khah lou ahilouleh mi gasuhset ding, mi phone gamo hack ding ti ho chu hiche channel a kisei lou ding ahi tia hung chu kana seisa ahin, hijeh a chu tunia hi amimal a hita chu reply kibol jou lou ahi jeh a chu hiche video a hi ahilchetna kan nei ahin, ahe hon ahelou ho an eng bol a le ahelou ho dinga chu pohnat um ahi. Abol ho chun imacha khoh nasah lou maithei u ahin, ahinla nabol ho chun ichan geiya na asah diu ham, hiche chu, igel u ngai ahi. Hiche channel a hi mo a ei le ei ho khantouna ding technology lang hihen lang software lang hijongle, hita chu iti ikhantou thei diu ham tia chu hichea hi eipao a hung kisei ahin, khat le khat hita kilunghan jeh a, ga ki track a ahilouleh ga ki hack to ding tina a hung kisei ahipoi ti chu tunia hiche Kuki channel a hi ahilchetna kan nei ahin, aban le ikichih theina diu khat, min i hack theilouna ding chu ipi pi poimo am ti chu gasei kit leu hen. Hichea hi, na message a chu, nangin hijat lottery napha uve, Coca-Cola a pat na hijat, sum lakh 2 lakh 3 ahilouleh million 1 million 2 namu ahilouleh hiche, sports a, ICICI ti ho vel ahilouleh, cricket na hichea hi hiche namu in ti ho vel, sum ajat jat hung kikhat jia, hichea khu anoiya khu hiche na claim nom ahileh hiche link hi me in tia link khat hin kipe jiuve. Hiche khu nameh kalkal chu na IP address an track ngal diu ahin, hichea kona chu, na email na phone number an lah diu, hichea kona chu phone an bol pat diu ta chu phone an bol tengle nangin hichea chu lottery hijat napha uvin, hijeh a chu hiche sum hi nadei ahileh hijat hi deposit hin bol in, hiche chu nanga, na bank account a hung lut na ding ahi, 7000 ham ahilou le 20000, 30000 hin deposit in hin ti ji vet tau. Chu khun nana tahsan a, nana deposit kha ahile chun, ijakai nang na kisun gamset ding ahi ti chu, i kiven theina ding uva kan sei hin tin. Aban le tulai a hi India a jong hi company ajat jat a um tan, company ti chu hitai mi kol a sum hol atam atam ahitai. Hichu a i kichih theina diu chu min an kol ahile, lah lou ding tina ahipon lah ding ahin, ahinla hichea an sei ho khu hoitah a ngailhah phat ding ahi. Na tahsan lou ahile hiche tobang kol khu ahung teng ahile ipi na bol diu ham tile, ka sum chu in thotpeh uvin, ahung lut teng le, hichea kona chu hijat chu nan nung thot nange ahilou le, hichea, 20000 ka mu lah a chu, a tax man chu 2000 ahi ahile, 2000 chu kat uvin lang, adang se chu nin thot uvin te, koimacha nan thot lou ding ahi. Ajeh chu ajou jou asei u ahi. Hiche tobang ho a kona hi i kiven diu ahin, aban le apps ho jong i sei uvin, apps iti sem ding ham, ahilou le apps iti bol ding ham, tulai a chu free a apps tampi jong kisem thei ta chu. Hiche a kisem jina lah a khu mi khenkhat chun mi contact lah theina ding, ahilou le mi jou lhepna dinga jong apps tampi asem u ahitan, eiho chun imacha a kigel lou hita chu, Play Store a um ahile i nop nop ga ki download jeng ti bang jong um thei chu. Hiche ho khu mo download lou ding, na download teng le ipi bol a mo download lou ding kati ham tile, asunga khu na download jou teng le install ga bol got le chun, permission hin kithum vet ta. Ajeh chu technology in phone asem a chu hiche apps ho khu install na dinga kisem chu ahivanga chu, aphalou ho khu amahon jong protect na ding khat akoi kit u chu option apeh u chu. Hichea khu nangin na phal, na phal lou dungjuia chu, ki depend ding ahin, nangin accept na kimeh kha ahile chun na data jouse, na lim jouse, na contact jouse chu amahon amu thei u ahi. Hijeh a chu, thil i ga install ding teng le na trust lou a, permission an thum teng le khun na peh ji lou diu ahi. Hiche apps ho jong hi mo install, mo bol bol lou ding. Min YouTube ma thil ho an sei a, hichea kona sum na mu thei, hichea hiche na bol ahile, hichea sum na mu thei. Tampi khu fraud um ahin, adih lou um ahin. Hijeh a chu hiche ho jouse jong khu mo download na, mo install bol lou ding ahi. Thil hi, hetchet masatna mi i tahsan khat a um a, ahilou le a rating khu ven lang asan thim ahile chun khoh lou ahi. Ahinla a rating nem thim, ahivanga kilou thim ho apps ho khu na download na access, accept na na bol kha ahile, na memory access in thum in tin na accept kha ahile, na memory a thil um jouse chu amaho koma na data jouse chu lut thei ahi ti chu tunia hi na hetthem ding uva kan sei hin tin. Hijeh a chu hichea, Kuki channel a comment hin bol hon, hiche hack ding dan, khuche hack ding dan, hiche track ding dan ti ho nan sei uvin, hiche chu ka hepoi tina hilou ahin, akihe ahi, ahivanga chu, ei lah a hiche ho tobang thil phalou chu a um lou na dinga chu hiche hung kibol lou ahin, nanghon sap pao kol pao na het uva ahile mi phalou tahtah in abol ho jong dimset ahin, hiche ho a kona hung hon a kijil thei u ahi. Ahinla hiche ho lungthim, hiche ho bol ding lungthim hi i got lou diu ahi. Eiho society, eiho nam sunga hi iti le, khat le khat kitousotna, khat le khat kitosotna, khat le khat hi, hitia hi kipanpi thei ding ham ti lang joh hi gel ute tia chu tunia hiche video kan sem ahin, mo a, eiho le eiho kah a hitia chu kichih theina ding, min i bank account ho amo lut thei louna ding, mi sum mo pehdoh thei louna dinga chu tunia hiche i kichih theina ding uva video kan upload ahin, itiham khat a hoi nasah uva, pha nasah uva, hiche tobang hi na het jing nom uva jongle comment a chu in sei leu chun, legal lang pang ho hi hoitah a in sei thei u ahi ti chu tuni Kuki channel a i ga sei thei u hitante, ka kipah e.